Já, og ég byrja. Já, endilega. Já, ég veit ekki, ég var hérna. Ætlum við ekki að spjalla, villum að spjalla í smá stund og svo eru opið fyrir spurningar, einmitt. Já, við vorum eitthvað aðeins búin að ræða hérna saman áður og hérna vel alveg þennan heim sem að þú ert búin að búa til og sem að kannski á sér einhvers konar rætur eða upphaf í verkunum sem eru hérna í andrinu sem eru svitti og roddi. Roddi tvær fígurur þú kannski byrjar að því að segja okkur aðeins frá því hvaðan þær eru sprottnar Já, þær eru sprottnar úr leik míns og bróður míns, Kristjáns Odds Seppinssonar, sem reynda statur hérna með okkur hérna fyrir aftan. Og við vorum að leika okkur þegar við vorum ungir, bara svona eins og börn gera, og hérna vorum að teikna saman myndir, sem kannski ekkert nýtt, en smáð saman varð til einhver svona heimur sem við vorum alltaf að tekna aftur og aftur og vorum að fara að búin til einhverja karaktera sem voru í heiminum og smáð saman urðu til þarna Roddi og Svitti sem sem sagt hérna Rotta og Svín og þeir heldu svo áfram að gera alls konar urðu til svona sögur í kringum það eins og til dæmis morgun senan sem niðri það sem að hérna Roddi að snyrta svitta morguninn, gera hann fínan fyrir daginn og það gerir hann með því að príla upp á höfuðu á svitta sem þá risastór hann mismunandi stærðum svona svolítið eins og barbapappi og hann byrjar á því að klifra upp á höfuðu á honum og raka allt auka hár ef það eitthvað auka hár og þvo síðan skallan og bónan við sjáum líka hann hérna fyrir aftan hann alveg mjög vel snúðað þar þetta allt saman tengt raunveruleikanum og síðan þegar þetta byrjar sko klukkan 5 á morgnana þannig að skúlturinn sem fremst hann af Rodda rosalega þreyttum hangandi framan á hérna skaftið á þvotta moppukústinum og í teikningunum sem á veggnum sem á leiðinni inn í búðina að þá sést að þessu loknu klukkan 6 þegar að allra fyrstu kaffihúsin opna þá eru þeir sestir þar rosa fínir og tilbúnir fyrir daginn. Já, ég hérna kannski aðeins að staldra við tvær persónur sem að mæta áhorfendum áður en þeir fara inn í stóra salinn þar sem að tröllin eru heimur tröllana sem við komum að þar eru líka annars vegar þannig, þessi fígúra sem að ég tala það hérna í þessi grein sem ég skrifa að birtist mjög snemma í verkunum þínum sem Móri og sem var kannski sameilitt með tröllunum að maður svona fljótar að tengja við eitthvað svona álfa, huldu, hjátrúar eitthvað en við getum tala það setna og svo hins vegar hérna svalirnar með blómapottunum og kýrauganu þar sem að hérna persónan Guggi býr sem kannski aðeins yngri persóna en Mórin hann hefur fyllt þér lengi og kemur fyrir mörgum sýningum. Mér getur kannski aðeins tala er þetta kannski þessi svona persónu sköpun sem að er eitt af því sem einkennir verkiðin og sem að þú svo lengi einhvern veginn unnið. Algjörlega. Ég held að því að mér þótti svo gaman að leika mér með bróður mínum þeir vorum litlir og hérna og sem við gerum enn, við erum ennþá að búið til að þá langaði mig alltaf svolítið til þess að einhvern veginn hafa það með í listinni líka þó að einhvern veginn passa ekki alveg við svona listina sem maður var að læra í myndlist og handiðaskólanum á sínum tíma en ég var alltaf að lauma samt einhvern svona karakterum minn og hérna já, Móri hann er svona stór og svona loðinn og með svart hár ekki eins og hérna mórarnir sem við þekkjum úr okkar þjóðarminni eins og þeim lýst þar, mórunum og skottunum heldur hann bara, ég vissi ekki eins og hvernig mórar og skottur líti út þegar ég bjóti þennan móra en
Hann sem sagt já hann birtist fyrst sko í plötunni minni Tongue of the Lawn sem kom út árið 2000. Og þá hérna hann á plötunni hann rappar á plötunni. Og og í einu tónlistarmyndbandi sem við getum hérna því miður ekki sýnt dæmi um en og síðan árið 2002 þá var ég beðin að taka þátt í hópsýningu sem að Halldór Björn Runaldsson og einhver einnig viðbót sýningastýrði í Svíþjóð og þá spurði ég Móra hvort hann væri til að koma með mér og hann sagði já og þegar við ætlum að fara að gera listavörk saman þá vildi hann bara gera hólu okay. og hann gerði hólu og nýjörðina svona djúpa eitthvað svoleiðis og ég las það sem svoleiðis að hann væri bara að gera svo hólu til þess að kynnast landi og þjóð og kannski líka þeim sem búa ofan í jörðinni sem að eru nú alveg jafn, kannski jafn rétt háir hérna, ábúendur landsins og íbúendur eins og við og það var árið 2002 og síðan þetta tíunda hólan það var Móra, hérna, hóla Móra nummer 1 og þetta tíunda hólan hann sem sagt þá komið með mér til Þýskalands hann komið til Ísafjarðar Kópavogs Belgíu, Hollands Íran já, ég var búin að segja Arizona í Bandaríkjunum ég man ekki alveg alla staðina en sem sagt hann búin að gera Þetta tíunda hólan hans og þá það bara, þá hann von í hólinu að syngja. Það semst náttúrulega bara hátalari, sko, þú kemur hljóðu upp úr. Ég ætla bara, hvernig þú talar sko, Móran, þú tengist kannski svo líka því sem þú ert að gera í tröllunum og kannski líka Gugga í hérna Guggaverkinu. Að þetta eitthvað svona eins og persónur eða fyrirbæri sem að hafa sjálfstætt líf og sjálfstæðan vilja sem að þegar þú stjórnar ekki alveg heldur einhvern veginn stjórna þær líka þér og þá kemur það líka inn á aftur þetta sem þú ert svo mikið búin að tala sem kallar hlutategundur ég veit ekki hvort við erum að hoppa strax í það en það svona ákveðin svona sýna það hvernig þú sérð fyrir listsköpun og listir og hlutverk lista og sambandið við það sem það varst að gera Það alveg rétt. Ef við ekki koma að hlutategundunum aðeins setna? Aðeins setna, jú, held að. Kannski ég segir okkur fyrst frá, ef við förum í út frá sýningunni, sko, þá hérna Gugga-personan sem nú kannski Guggi, fyrir ekki, já. Sem býr nú eiginlega aðal á einu stað, ekki fyrsta skipti sem að þessi persona svona fer að heiman. Fyrsta skipti sem að Guggi ferðast, hann hérna niðri, það skipsauga sem hérna niðri og hann býr í New York, New York og hérna sem sagt verk sem að var sem sagt pantað frá söfnurum sem að eru búa þar í húsi að byggingu beint fyrir aftan Guggenheim safnið og sem sagt hvað heitir þetta hérna veröndin þeirra sem stóra verönd hún beint upp við baklið Guggenheim-safnsins og þau vildi gera eitthvað verk þar og öllu við fyrst að kannski gera eitthvað svona, láta eitthvað spreyja eitthvað á það en komast að því ansa hratt að þau myndu lendi í fangils eða fara að spreyja eitthvað á Guggenheim-safnið ekki var ekki mjög vel séð en svo hérna datti mig hug að fá mig til að koma því þau sé verk eftir mig á Basel í Miami og af því að ég gæti þá kannski varpað bara vídjói á vegginn og það var í, þú veist, ekki brota lögum. Og þau töluðu víst við lögfræðinga sapsins og sapsstjóran og alla og allir voru alveg samþyngt þessu. Þannig að hérna, ég fór að dvaldi hjá þeim í mánuð og þá var til þessi hugmyndum að þau væru með svona svolítið háaða saman og ekkert mjög þrifalega nágranna. Sem að það með glugginn á húsuna þess væri sem sagt inn á verundina þeirra og það sem sagt glugginn kýrauga já. Og stundum opnast það og þá kemur eitthvað sko, þú veist, hann hendir út þarna einhverju bollasetti það sem hann er nýbúin að drekka kaffi og rennur ekki að vasku upp
svo sést hann reykja og svo hendir hann sígarettunni og hún hendist sko inn á svaretan hjá þeim að þetta vídeovörpunin sjáu það niður og hún fer fram fyrir vegginn og og svo framvegis þannig að hann svona, þarna inn og að syngja ekkert ósveipaður hún gugga og en hann sem sagt svo bjóði til sögu í kringum hann þannig að, hérna nafni Guggi kemur náttúrulega greinilega úr nafninu á Guggenheim og ég bjóði til þá sögu að, hérna forfeður Gugga hafi sem sagt flutst velkomin kæru vinir og að þau hérna já þá náttúrulega bjóði til þá sögu að hérna að forfeður Gugga sem að voru innflytjendur hefðu byggt þetta hús fyrir fjölskylduna og þetta var sem sagt svona hús fjölskyldunar og hérna heitir sem sagt heimili Guggana var nefnt Guggana. Það á þeirra tungumáli sem sem sagt hérna Guggenheim og hann væri sem sagt síðasti eftirlifandi þessar fjölskyldu sem að hérna fjárhagurinn hafi vist farið eitthvað niður á við og hann var svo eini sem að byggja þarna eftir upp í efst og aftast í safninu og en þau hefðu þurft að leigja út bygginguna svona til að geta borga reikninguna og upp á síkastið hefði byggingin verið leigð út undir listsýningar. Einmitt. Það sagði hann að Gugga. En það alltaf einhver svona stór heimur á bakvið hérna, eða alltaf eins og þetta verk, heil saga á bakvið verki sem að... Já, og svo eru til alls konar myndir ánum það sem hann er að labba hverfi þar og fá sér ís og svona, hann er alveg býrðan í þessu hverfi. Þá eiginlega kannski komum við að þessu stóra verki eða svona stórum hluta sýningarinnar hann inn á, sem að kannski ég veit ekki, sko, eiginlega kannski mörgleiti óvenjulegu myndlistamaður að þessu liti hvernig þú svona fléttar sögur og frásagnir og persónusköpun inn í verkin og ég veit ekki hvort það að hann myndist á, sko, þetta kannski óvenjulegt á þeim tíma þegar þú varst í myndlistarnámi það sem að svona síð konseptlist réð ríkjum og menn voru há alvarlegir og gerðu ekki grín helst að neinu að það var svona ákveðið hérna þú ættum að fara ákveðna leið í rauninni sko ykkur að snemm fætta uppreist gegn þessu og að þessum persónum sem að koma út úr skápnum þegar þú fórst í Feni á 2017 með tröllin, Úk og Búkar sem að verða til svona svolítið, svo í skápnum kannski, bara, maður segir það svona í felum, þú vorst ekki að sýna þau Nei, nákvæmlega Þannig að það er svona ferli og saga bakið það hvernig þau verða til Já, það er heilmikil saga bakið það sem sagt ég hef búin að vera svona að lifa og hærast í þessari persónu og heimagerð alveg frá því að hafa verið að leika mér með bróðum mínum þegar voru litlir og ég var búin að búa til slatta af verkum eins og Móri var til og, og hérna og Guggi var til og Mr. Piano og Miss Pyle voru til og alls konar verk voru búin að vera til með karakterum þeir eru ekki allir hérna á sýningunni en eru mitt gert skil hérna í bókinu sýninguna kom kannski að því setna en ég var einhvern veginn svona ennþá smá feimin við það að eða sem sagt með tröllin sérstaklega því að ég hafði sem sagt verið að leika mér að gera list með tröllum eða tröll einhvern veginn líka í samstarfi við Diego Fernandes, vinn minn frá Chile sem listamaður og en við, ég hef alltaf falið það ég þorði aldrei að sýna neinum sýningastjóra þessi verk og, og hérna, ég svona skammast mér svolítið fyrir þau kannski út af því að svona fyrir íslenska listamann að vinna með tröll svona getur virkað svolítið hallarislegt eins og kannski að amerísku listamaður fær að gera reyna að gera eitthvað alvarlega list sko frelsistyttuna af því að hún svo mikið kitsch symbol og tröll svo mikið kitsch symbol en það var eitthvað sem að svona kýtlaði mig við að einmitt að fást við svona versta viðfangsefnið eitthvað hallarislegasta viðfangsefnið Því að maður sér tröllin hérna í einhverjum túristabúðum já, og svona. Já, einmitt. Svona. Það var svona, já, einhvernig létt mig ekki friði sko frá því ég sá þau fyrst á
upp á hillu í á flugvellinum í Oslo í hérna í Noregi. Og en síðan þegar ég sá sýningu með verkum Tove Jansson höfundi Múminálfanna í Ateneum í hérna Helsingi held ég 2015 og fannst þá eftir að sjá öll málverkin hennar líka og svo þetta dót við hliðina að hérna að þá fannst mér að Múminálfarnir þá sá ég allt einu að út frá nútímanum gæti við skilið að Múminálfarnir eru ekki bara barnasögur heldur er alvöru myndlist sem ætti alveg eins heima einhvern veginn hefði geta ratað inn á söfn og annað en það bara var ekki hægt að skilja það einhvern veginn á þeim tíma og hún var alltaf svolítið svona í svo, þú veist, pappina skamma hann alltaf fyrir að vera að gera þessa fígúru og vildi að hann vera að gera alvörulist hann var svona skúltúristi svolítið þekktur í Finnlandi og en hún var í svona ákveðnu dilemma með þetta alla ævi en hérna en já, þannig að ég svona fannst að hérna Múminálfarnir hennar væri svolítið eins og tröllin þetta svona heimur sem að alls konar ævintýri geta komið út úr þeir geta búið til bók þeir geta búið til gullhringi skartgripi sem einmitt niðri í salnum Já, tröllin, já. Þeir geta búið til svo geta búið til peninga eða þeir geta búið til bát og silt einhvert og það þá gert svona með þeirra hætti eins og Múminálfarnir lenda í ýmsum atrum, ævintýrum og þá einhvern veginn ævintýrið bara það heimurinn en sko svona aukaafurður eru svolítið verkin og þá ákvað ég að hérna ég yrði að koma út úr skápnum með tröllin og það gerðist þegar ég gerði sem sagt, tilraun með það með því að hérna kom með tillögu að verki fyrir Fenetfjöringin 2017 og það var valið og þá komu þeir fyrst fram þar og þeir eru að ferðast víða síðan í rauninni, komið fram á ýmsum stöðum og með hljómsveitum og í söfnum og eitt af sem ég finnst, og hún talar hún Arnbjörg María, sýningastjórin þinn á þessari sýningu og sem að kannski tengist hérna svona snertifleti sem að kannski maður reykja til þess sem ég var að fjalla fyrstum verkiðin hérna fyrir 20 árum og vissi einhvern veginn ekki alveg hvar ég átt að flokka þegar voru tíma þegar varst að gera tónlist og myndbönd og maður var einhvern veginn svona er þetta myndlist eða er þetta þú veist tónlist og myndbönd þú, hvernig á maður einhvern veginn að skilja þetta og þetta á þess tíma þegar tölvunar og internetið og einhvern veginn svona það einhvern svona svolítið bylgja sko eins og með gervigreindina einhvern svona tímabilji í gervigreindinu núna sem að það kemur eitthvað nýtt og allir að velta fyrir sér hvað þetta að gera og hvað getur þetta gert og þú ert einmitt dettur svolítið inn í þetta það sem að kannski á þess að hafa of langan formála þessu þá sko tengist þetta líka og mér fannst áhugavert einmitt með Arnbjörg hún minnist á hana bók í greininni sem heitir Homo Ludens og var gefin út á 1938 og eftir maður sem heitir Jóhann Húsinga og alltaf hollenskur. Ég las þessa bók hérna 1998 þegar ég var að velta fyrir mér gervigreind. Nei, ekki gervigreind, heldur gagnvirkni fyrir gefiði. Og hvort að gagnvirk verk gæti verið listaverk. Og þá að hann sérst að fjalla leikinn og hlutverk leiksins í menningunni. Og eitt af því sem hann bendir á eru tengsl sko list á leiks. Hann vísa á hann árið 1938 og mjög erfitt með að sjá hvernig myndlist getur verið leikur. Og sér hann meira sem flokkar hann meira sem sko keppni í rauninni talum svona í fortíðin þegar maður var að keppum Rómaverlunin og eitthvað svona á endurreisna tímanum og framhaldina því en það talar sko tónlist þú leikur á hljóðfarið, þú leikur í leikhúsið dansinn einhvern veginn leiksýning og það sem að kannski gerist með þessari bæði tækninni bæði myndbandinu, tónlistinni og gjörningunum, allavega eins og ég sé þetta er að það alltaf þínu komið með og það sem hann talar sko sé hvað maður segja, nauðsilegt í leiknum og það sé eitthvað svona athöfn og eitthvað svona reyfing og það sem að maður myndi í dag í myndlistarlegu samíki tala sko tímatengd verk sem að eiga sér stað í tíma eru ekki sko statísk eins og málverk eða skúltúrar og það opnar eitthvað neðli og svo tölvuteknin sem er eitthvað svona byggir á gagnvirkni sem að er þá eitthvað svona samtal eða eitthvað sem fer svona fram og tilbaka og eitthvað sem verður til í eitthvað svona ferli og hefur þá þetta element leikur mér finnst einhvern veginn að þarna sé eitthvað sko, hafa eitthvað orðið til sem að þú hefur síðan bara spunnið sko, ekkert endilega einhvern veginn meðvitað út úr svo heldur
bara hafa orðið þér svolítið til út frá þessu, út frá vinnuðinu með myndbönd, með tölvuteknina og núna hvernig þú ert að nota gervigreindina með tröllunum? Algjörlega, þetta náttúrulega ymmit. Já, ég held að þetta hafi gerst svolítið sko þarna á 10. áratug síðustu aldar að þá var náttúrulega tölvan ný komin. Svo interneti og interneti, já, persónlega tölvan. Já, ég held að við vorum einhverjarna sem að báða með fyrsta Photoshop tíman held ég í MHI og það var þetta að fá hann og þá kom eitthvað tölvuver og svo fer ég þarna til Parísar sem skiptinni með 95-96 og fer lendi í skóla sem víst mjög framalega í svona tölvulist sem að hérna Bostier og Terje voru að kenna og ég lærði hjá þeim svona hvað kallast þetta, gagnkvæma hérna, interaktíft já og gerði þar líka síðan þá nokkuð verksamaði mitt safnið á meðal annars Kjós, Miklabraut og hérna Bollagata sem var einmitt sýnt í þessum sal já. Á veflistasýningunni hérna, sem að Bragi Halldórsson setti upp 1998 og maður getur skotið inn í sko, maður var svo stressaður þá að vera með myndlist á vefnum inn í safni að verkin máttu ekki vera nettengt einmitt sem að var nú svolítil höfuverku fyrir sýningastjóran á sín tíma en þitt verk virkaði nú alveg þannig það var hægt að vera með það bara í tölvunni í tölvunni, sko. Já já og hérna þetta líka svona tíminn þar sem að myndlist og tónlist einhvern veginn að blandast og tíska og ég man að vera í París á þessum tíma þá var blað sem hétt Purple Prose það sem var mjög mikið að vera að blanda þessum hlutum saman og ég sá vídeo eftir Dan Graham sem heitir Rock My Religion það sem að var að vera að tala pop tónlist einhvern veginn inn í listasafni sem var fyrsta skipti sem að maður hafði séð það og þá kom ég heiman ég og gerði gerningi í nýlistasafninu með svona klassiska nælinastrengja gítar sem að var svona það hallarslega líka sem að maður gat einhvern veginn gert inn í listasafn, maður var allur í því að gera eitthvað sem að maður svolítið hallarslega öðru í sí og spilaði Óbla Dýbla Da sem myndlistagerning og ég man að já, þetta var svona þessi þetta var svolítið að breytast allt saman einhvern veginn að Ég man að einmitt, þegar maður var að hérna, prófa að setja poptónlist við eitthvað myndband, að þá var það að orða tónlistamyndband, það var ekki myndlist lengur og svona. Þetta voru svona breytingatímar. Og tæknin var einhvern veginn sem að ég, já, ég man að vegna þess að vídeoið var þá orðið svolítið svona samþykkt. Ljósmyndin hafði verið samþykkt sem myndlist og vídeoð hafði verið samþykkt sem myndlist að þá viss ég bara einhvern veginn að tölvan væri næst. Maður vissi ekki hversu stór tölvan væri, en þetta var næsta teknidóti. Næsta skref. Já, okay. Þá þáttum við að vera svona, og mér finnst alltaf svolítið svona, mér finnst það alltaf svona svolítið áhugavert að sjá myndlist sem orðin kannski 60 ára gömul, sem að var unnir þá minn nýjastu tekni. Hún þarf alltaf að hafa eitthvað að segja, hún má ekki bara vera bara teknin. En það alltaf eitthvað áhugavert við að fást við nýjasta tíman með nýjasta tekninni. Það oft eitthvað áhugavert sem gerist. Mér hefur alltaf fundist það áhugavert, það sem ég séð gamalt og þannig að ég ákvaði að sökkva mér í tölvulist. Já, þannig að þú er svolítið fyllt þannig á hvernig þróun í rauninni. Og tölvan verður svolítið svona eins og að því að hérna, það svona samsköpunar tæki. Og sem að bæði sem tengi persónunum og kemur fram kannski í þessu veflistaverki þannig að Bollagata mikla tún Kjós að það þetta sjónarhátt sem ekki endilega mannlegt sjónarhátt, eins og var ekki sjónarhátt kattarins Jú, veist, það var í... þannig að það einhvern veginn vera strax einhvern veginn komin út úr þessu svona mannmiðjaða sjónarhóttni yfir í eitthvað svona annað sjónarhátt Já, það var í verkinu Kattgarden sem var gert í bakgarðinu í fyrstu íbúðinu sem ég bjó í Berlín 1999 og þá hérna er sem sagt þetta sjá heiminn frá sjónarhóttni kattar Einmitt, sem var svipað verk já, sömu tækni já en þú kannski getur þá sagt okkur eitthvað svona það hvernig þú vinnur með einmitt gervigreind eða nota gervigreindina til þess að lífuga það við úk og búkar já hérna á þessari sýningu þeir tala saman í snjallsímum já tröllasímum það er nefnilega svo áhugavert þegar ég er að vinna með úk og búkar ekki er verk með úk og búkar þá er eins og ég
spyrji, veist, hvað myndu þeir gera? Veist, það svolítið eins og spyrja gervigreind, leifa gervigreind að koma með svar. Mm-hmm. Það kemur alltaf eitthvað svar og svar einhvern veginn ekki alveg frá mér, heldur frá þessari veru sem náttúrulega tröllin til dæmis eru sameiginlegt menningar minni sem margir fást við og þess vegna erum við með verk eftir Ásgrím Jónsson, Mugg, mm-hmm. Tófi Jansson, Gabrielu Friðriksdóttur, Steingrim Eyfjörð, mm-hmm. Tóri Rónes frá Nori sem ung listakona sem vinnur líka með tröll. En þess að allir þessi listamenn hafa verið að fást við heim tröllana og hann eitthvað sem við eigum saman, þú veist, og hérna, og ég bara svona að leika við og kem að. Og gervigreindin svolítið svona, hún safnar náttúrulega saman upplýsingum frá mjög mörgum áttum mm-hmm. á netinu mm-hmm. og þú getur síðan sett eitthvað inn í hana og þá kemur eitthvað út úr henni. Mm-hmm. Þannig þegar ég að vinna með fyrirbærinu tröll þá kemur eitthvað svar út úr því sem ég hef aldrei gert gullhringina niðri en vegna þess að ég var að gera það með tröllunum og þá urðu þeir til. Og svo því, sem sagt, svo þegar ég var að byrja að gera þessa sýningu þá hérna, átti ég á fyrsta fundi hérna, með henni Ingibjörgu fund og hún spurði hvort það væri gætt að hérna, láta tröllin tala íslensku ef ég væri að fara að vinna með þeim í gervigreind og fórum bara strax sama dag og hittum hérna, fyrirtæki sem heitir Miðeind sem mm-hmm. leiðandi að stafrænvæða íslenskuna og við fórum bara strax að vinna saman þannig að þeir eru að tala þarna saman á svona einhverju frumgerð íslenskrar gervigreindar. Og það mjög gaman, því að sko, ég segi þeim bara kannski, herðu, talið um Gabrielu Friðriksdóttur og þá kemur allt inn út úr þeim, hérna, faraður að spyrja hvort annan hvort það var ekki sniðut að fara í heimsókn til hennar og hvort það rettu kannski að byggja hann um að mála af sér málverk og þá segir annar þeirra, já og ég verð endilega að fá vera líka með kaffi í hendinu og kemur að koma alls konar hlutir út úr gervigreindinni sem að mér hefði aldrei dottið í hug, sko. Þá kemur kannski að þessari hugmynd með hlutategundinnar. Já. Eða object species. Algjörlega. Sem að er svolítið skemmtileg pæling í rauninni og tekur einhvernig líka út þessi svona já, af mig er svolítið listamanninn sko, sem einhverja stjörnu sko, eða þú veist svona Já. Ég, hérna, þú situr hér og tröllin séu niðri. Já. Einmitt, sko, eins og þetta eru margir listamenn í salnum niðri sem hafa unni með fyrirbærið tröll og koma að henni, sem sagt, hugmyndin svona í miðinu og þeir standa einhvern veginn koma að henni, að þá einmitt, hlutategundin hérna eitthvað sem að sem sagt, eins konar svona dýrategund eða tegund sem að er þá ekki lífræn tegund sem að sem sagt, fjölga sér einhvern veginn, heldur er samt einhvað fyrirbæri sem að, jú, fjölga sér þá vanalega í samstarfi við manninn og þróast, alveg eins og tegundir þróast. Og hérna, einmitt, og ég, hérna, við tölum eitthvað eins um þessa hugmyndum að listin væri kannski hlutategund já. Sem er þó þannig já og þá það þannig sem sagt að listin svolítið svona eitthvað svona fyrirbæri sem að margir koma að og vinna að en hverfa svo frá og það eina sem raunverulega stendur eftir listin alveg eins og að hugmyndunum tröllið uh-huh. hefur verið til hjá mörgum þjóðum og gegnum margar aldir og margir koma að og skrifa sögur en eftir stendur einhver svona vera í miðjunni sem lifir áfram já, og tekur áfram. Á sig ýmsar myndir. Já, ég skrifaði eitthvað svona texta ég skrifaði eitthvað texta hérna listina sem hérna sem eins og verkstæði og semst að hérna myndlistin svona eins og eitthvað svona verkstæði þar sem að margir koma og þeir vinna á verkstæðinni á ákveðin tíma. Mm-hmm. En fara svo í burtu og svo koma aðrir og vinna á sama verkstæði í ykkur ára tvíi en fara svo í burtu og koma alltaf einhverju nýjir en verstaði þessi byggingar bara þarna áfram og sem myndlistamaður þá náttúrulega kem ég að myndlistinni og vinn með hugmyndir og aðferði sem maður var búið að finna upp áður og margir aðrir líka að vinna með og hérna og búið að býta til alls konar verk en svo hverf ég frá
Og aðrir halda áfram. Og aðrir halda áfram, já, hann að það eitthvað gagnvirt samband í rauninni. Já, en svo er þetta líka sko þetta með svona einfalt dæmi um hérna samstarf listamanns við efnin og sem þetta til dæmis bara þegar að skúlturist er alltaf að búa til leirstyttu að þá tekur hann leirklump og við erum vönni að halda að við tökum leirklump og búum til styttu úr leirklumpnum. En það líka að horfa á þetta þannig að þessi hérna líkami sem listamaðurinn og þessi líkami sem leirinn að þau starfa saman og úr því verður eitthvað sem þið búið til saman. Við vitum alltaf þegar maður ætlar að búa eitthvað til með eitthvað að sýna á það, fer svo að vinna með efninu og þá hefur efnið áhrif á í rauninni hvað verður til. Það er ákveðnir eiginleikar í leirinu sem að breyta því sem var fyrst hér og að verður eitthvað annað til gegnum eitthvað ferli. Krefjast þess að fá að koma í ljós. Já. Kanski. Ég að hugsa hvort að er fólk svona kannski, við ætlum líka að leifa ykkur sem hér eru að spyrja spurninga, þannig að setja ekki bara og hlusta okkur, en ef við erum með eitthvað svona í huga eða hvort þið getið byrjað að hugsa um eitthvað, eða hérna... Já, einmitt. Er einhver með spurningu? Högni? Já, ég skal bara lífa varð. Þetta með að stegi fóra síngunum, þá fannst mér þessi fyrirbræði hérna, þessi fyrirbræða fræði eða þessi hluta tegur. Mér fannst það framandi og fascinerandi. Ég velti fyrir mig hver þá afstafa þín til ja meðvitundar umhverfisins trúir á að hlutir hafi sál að sé einhver svona einhver hugur sem vaki í efninu sem kalli og eigi þá samtal við þig hvernig myndiru líta á því sem spíritíska listamann er svona sem ég gerði skrifaði bók 2012 sem að heitir hérna, Stones According to Eil Sæbjörnsson og til þetta neyri búð og upp úr henni gerði ég fyrir lestra gjörning árið 2020 sem heitir From Magma to Mankind og þá tala ég það sem sagt að mannkynið sem að einmitt á að vera með sál og hugsar og gerir alls konar hluti og á að koma að hafa þróast frá einhvers konar apategundum og vera apategund sjálf sem að voru svona hérna, spendýr og þau komu síðan úr einhverjum svona fornum eðlutegundum sem að koma úr hafinu sem að voru einhverjum svona fiskar sem eru alltaf minna eða förum þetta aftur á bakhanga til að er bara eitthvað svif og allt þetta kemur síðan út úr einhverjum sem á að heita einfrumungur og þaðan sé hérna, upprunni lífsins þá var ég svona að því að ég hérna Ég bara gaman að því að svona hugsa lífið og tilurinn eins og ég held að við gerum öll og margir sem eru fást við listir geri. Að þá eftir að hafa dvalið í Bamberg í Suður Þýskalandi það sem var mjög gott náttúrugripasafn en mjög gamaldags náttúrugripasafn, svona rykfallið með svona gömlum steingervingum og hérna einhverjum beinagrindum að einhverjum fuglum og öpum og dýrum. Að þá sá ég á þessu náttúrugripasafni að þetta gat einhvern veginn ekki alveg staðist. Þannig að mér fannst eins og að sko, það hlýta hafa verið, ég sá bara hérna kristalla sem hefðu vaxið og svo sá ég við hliðin á því kórala sem að lítið mér svipar út og uxu og við hliðin á kóralinu sem var svona hvítur og þá sá ég beinagrind á apa sem var svona eins og kóralinu nema það var alltaf einu beinagrind og það var alltaf einu grunn allt, ég sá bara tenginguna frá kristallanum yfir í kóralinu yfir í beinagrindina og svo sá ég einhverja svona gamla skýringu á því hvernig jörðin hefði orðið til og hérna safnstjórinn skýrði hann út fyrir mér frá 1980 eitthvað svona með gamalli grafík hvernig jörðin hefði fyrst fyrir glóandi hnöttur skorpa á jörðskorpan var til og svo höfinn og svo framvegis og þá fattaði ég að ég minna allt sem á jörðinni líka þessir einfrumungar voru einhvern tíma bara fljótandi
raun. Þess að allt á þessari jörð var einu sinni bara fljótandi raun og þú hugsa að ég býtum við að hljóta að vera einhverju kaplar þarna í söguna áður en að innformungan eru til okkur þeir ekki með í þróunarsögu lífsins og skrifaði þarna, gerði þarna gjörningafyrirlestur sem fjallaði það að við komum í rauninni úr fljótandi rauninni ekki einfrumungum og þar með allt sem á jarðplánetinu þar með talið hugsun þar með talið eitthvað sem við kallum sál og ég hugsaði að finnst að það einhvern veginn gat sér orðið til inn í okkur einhvern veginn þá eru grunnelementin í því líka í þessu fljótandi rauninni Þannig að ég trúið í einhvern veginn að sko þetta sem við kallum hugsun, hvort það sem okkur svona primitífi formi, bara í fljótandi raunni og steinum og einhverju, ekki á mennskan hátt, heldur einhvern annan hátt, sé til staðar í öllu, já. Já, þú talar alltaf líka við hann að Jane Bennett í bókinni sem að skrifa bókinu Vibrant Matter, sem að já. Fjallar kannski það að allt efni sé lifandi líka það efni sem að við lítum á sem dautt. Já, sem þá líka þá hugmyndin þess að þegar skilgreiningin á tegund ef það eitthvað sem getur af sér afkvæmi já að hafna því og segja að nei, allt getur af sér já, afkvæmi. Einmitt ekki, já. Jú, og þá líka einmitt þessi sko einmitt talandi listina sko þú veist, eftir maður búin að horfa á eitthvað listaverk í 5 mínútur þá það pingulit eins og maður sé nýbúin að eiga maður horfir á það og það sem að maður sér hefur áhrif á hugsaninnar og hugsaninnar breytast og svo horf maður áfram og hugsaninnar breytast það eins og að hafa eiga samtal við eitthvað þannig að þú ert búin að vera að horfa á málverk í 5 mínútur þá eins og sérst búin að eiga samtal við eitthvað einstakling í 5 mínútur eða að þú lest bók þá ert í samtali við heiminn inn í bókinni og það sem að þú lest út úr bókinni ekki endilega það sem að höfundurinn hafði ætlað að segja heldur það eitthvað sem þú lest út úr textanum sem að er notar sem sagt, við að skrifa bókina þannig að bókin sjálfstæður einstaklingur þannig að hefur ekkert með höfundurinn að gera og listaverkin eru sjálfstæður einstaklingar þannig að þess að líti á listaverk sem verur sem að tala sínu eigin tungumáli tala ekki ensku eða þýsku eða íslensku en það tala sínu eigin tungumál þannig að því að við erum að fá einhver áhrif og ég meina í rauninni allt í heiminum þannig þetta þannig er svona samspil okkar já einmitt við umhverfið þannig að koma fleiri gestir gerðu svo vel leifa fólki aðeins að hugsa já Ég hugsa eitt sem sagt þegar tröllin á hana frelsi finnst þér á þá hvaða áhrif hefur það á sköpun þína finnst þér þú á bara svona hleypir það einhver svona kjöri og lífi í þína sköpun, finnur það verður eitthvað svona einhver opnum þegar þú horfist í augum það þessi tröll bara fá, sleppir þeim hana út og þú ert ekki að eitthvað neina að pugrast í þessum tröllasköpun sko er það finnur að það verður ekki bara einhver snúningur í sköpunni hjá þér? Já, eru rosa snúningur sko að ég held að þegar maður er að koma út úr listaháskóla að þá í staðinn fyrir að vera að tala við tröll og vera að fara að búa til list þá ertu að búa til, þá ertu að tala við listaheimin og allt sem við höfum lært hvað sé list og ertu að fara að búa til list einhvern veginn í samtali við það hvað list geti verið þetta er list, ég að gera hún svona en þegar að tala við tröllin sem eru einmitt í minni hérna útfærslu eru með rosalega mikið að stórum og jafnvel óþægilegum tilfinningum sem að engin einhvern veginn vill hafa bera utan á sér er alltaf vælandi eða þeir fá ekki það sem við vilja að þið sjá hérna á bollanum og ég þarf að díla við það og eru svona allt öðruvísi þeir eru svona eins og bara 2-3 ára krakkar og það kemur eitthvað allt annað út úr því að vinna með þeim heldur en að vinna með svona venjulegu myndlistinni sem er annars oft samstarfsaðalinn líka í því sem maður að gera já, það rosalega gaman, ofsalega frelsandi og skemmtilegt já, það var einhvern orðið sem maður vorum að labba hennum sýningunni að gera það eitthvað svona, ég held það, sé eitthvað frelsandi við þetta þessa leið einhvern veginn mér var samt líka áhugavert það sem kom fram í okkar samtali varandi tröllin
þau eru ekki bara, þú veist, þú segir þú að finna þau í alls konar menningarheimum og þau eru líka eitthvað svona hin útgáfuna okkur eitthvað, eitthvað svona, þetta er kannski eitthvað myrka eða eitthvað sem að við getum breyst í eða sem að þú veist, þannig að þau eru ekki alveg ókunnu okkur heldur sem manneskjum, sko, það eru eitthvað eru líka eitthvað hluti af því sem að við, hérna, kannski eitthvað sem við óttumst líka, sko, allavega í þjóðsögunum, þú, ég veit ekki hvort þú óttast úkabókar þau kaffarði í sinni, sínum kröfum, sko, en hérna. Þeir eru alltaf að hóta því að eða sko, úk er alltaf að segja búkar að munna þann með ekki borða mig af því að þá myndir þetta allt saman allt saman ætta, já, þannig að þið átta sig á því að þeir tilvist er að byggir svo, á þér náttúrulega líka sko. Já, en svo gerðu þeir það í, hérna, í hann gerðist óvart í bókinni þegar, þegar ég fann tröllin og fór með á til Feneja mm-hmm. en þá sem sagt fann ég samt leið út á okkur svona rauðum sportbíl og komst út Rauði sportbílinn, hann líka í Tongue of the Town ekki fítjón Já, hann líka þar Hann svona alltaf element sem koma hérna, aftur og aftur upp fegur neginn Já, fleiri spurningar. Hæ, hérna, ég var að spá bara með þessa sýningu, þetta mjög stóru sýning og þú veist að við reysta dæmi að taka yfir þessu samt kýstkvöldar. Og ég var bara svona spáð eftir auðvitað ráðum í þessum sörlum, þessi því kaplar sem það ákveða að sýna hér, búkabúkur voru hann til fenni að gera um eitthvað sem á eftirna sem 2014 en þetta er endur veikt. Það ég langa að hér um að rauða þráðin líka myndi hérna XMs og hænina neðri og hérna Já, takk, þetta mjög góð spurning og líkil spurning fyrir sýninguna að því að eins og nafnið kannski svona ber aðeins í sér sem sagt Egil Sæbjörnsson og óendanlegir vinir alheimsins að þá þessir vinir eru allir þessir karakterar sem að ég hef verið að búa til í listinni minni í gegnum árin og það eru karakterar í eiginlega í öllum sölunum og í opna rýminu fyrir framan og ég ætla aðeins að skýra það betur út sem sagt að það auðvelt að skilja úk og búkar sem karaktera það auðvelt að skilja alla karakterina í steinunum sem karaktera og síðan hérna í andirinu, þar sem sagt Guggi sem líka karakter og Móri líka karakter síðan systir tröllana sem hérna Gubb sem er leikin af vinkonu minni sem heiti Pitsis og söngkona og síðan hérna karakterin Guðmundur B. Jónasson sem móðir mín sem situr þarna Það raunverulegu karakter sem hefur verið til í minnstakosti 15 ár sem bara alltaf mamma mín þegar hún að keyra bílinn í fjölskyldinni. Og ég ákvað svo að taka viðtal við þennan karakter og þá fór hún í eitthvað gerfi og við fórum upp í sveit fyrir framan bílskurinn með öllum vinnuvélunum þar sem hann Guðmundur ólst upp og hann sagði mér alla sína sögu og hérna og síðan eru þessir hérna innan gæðslega bara karakterar eru einmitt svona hlutategunda karakterar. Af því að við ákvað að hafa þessa með af því að þeir eru sem sagt, þeir heita allir eitthvað svona macho sculptures from the 50s macho sculptures from the 80s og svo crying macho sculptures from the 90s þessi hérna og það sem ég meinti nú eiginlega með því var að ég var ekkert að pæla í ykkur svona hvort það væri macho eða ekki macho heldur bara að það væri svona dæmigerðir skúltúrar eitthvað þú kemur inn þú veist að þá liti þetta út fyrir eins og okkur skúltúrar sem að maður væri búin að sjá 100 sinnum frá, þú veist, 8. áratugnum með eitthvað svo leis og það hefði ekkert við macho að gera nema það voru alltaf flest listamenn einhvern veginn sem fengu athygli mynd voru macho og sumir aðeim fannst mér vera svo rosalega svona að gera allt úr stáli og steypu og eitthvað mér varst eiginlega bara að vera svolítið svona fyndið fyrirbæri þannig ég ákvað að gera svona skúltra sem lit út fyrir að vera þannig en aðalatri fyrir mig síðan væri að það væri vídeovörpun á þá sem að eins og þið sjáu þá gerist allt í eitthvað allt annað opnast hlerar á þessum hérna og lokast og það fara eitthvað svona form inn og út á þessum þarna fyrir aftan og á þessum hérna litla sem verið mitt elstu frá 2014 að þá eru bara svona lítil tár sem að leika niður sem eru videobrotið svona en útráðis sem að eins og ég var að tala að þegar þú lest bók að þá eru eins og hafa verið átt samtal við karakter að þegar þú sem sagt horfir á listaverk eða skúltúra þá eru eins og eigi líka samtal við karakter
þó að hann sé bara skúltur eða steinn upp í sveit eða eitthvað þar að þá það hann eða hún eða það það að segja þér eitthvað þannig að þetta eru þetta sýning sem fjallar karaktera Fyrst þetta áhugavert sko þegar maður hérna einmitt að horfa þetta og ég af því að ég var sjálf svo mikið að skoða einhvern veginn forsögu þessarar tæknilistar hérna fyrir 20 árum að þá var bandarískur listamaður og gagnrýnandi sem skrifaði bók sem að heitir Beyond Modern Sculptures og hann hétt bara Jack Burnham og hann var að velta fyrir sér og það svo að hans hérna, hvað myndi gerast með myndlist og hann var sérstilega fellan skúltúr með tilkomu sko stýrifræðinar hann var að horfa á sko stýrifræðina sem svona þessi róbótafræði og sem gervigreind og hann sá fyrir sér að framtíð skúltúrlistar væri í lifandi skúltúrum og síðan alltaf gerðist eitthvað það var eitthvað svona stoppaði þróun þannig að hann 10 árum setna skrifa hann grein þar sem hann einhvern veginn svona þessar hugmyndir og framtíðasýn það einhvern veginn svona hann leiði svo þetta væri ekki fara að gerast en kannski ef hann kæmi á sýninguna þína þá sagði hann að það hefur verið rauninni orðið kannski ekki alveg nokkulega sama hátt og hann sá fyrir sér en samt einhvern veginn þú veist Já, mér fannst svo ég var svo þakkláttu fyrir textan sem þú skrifaðir af því að hann fjallar 90s og alla tölvulistina og ég var náttúrulega badtest tíma og þá kom þetta svona lofvörðið virtual reality sem ég kannski munið eftir og internetið var nýkomið en svo var eins og var ítt á pásu Já, einmitt, eins og gerst með gervigreindina líka og... Kannski með gervigreindina líka Já, eða gerðist, já En það samt byrjunum á svelli saman þú veist, þetta einhvers konar svona sko, þessi skúltorar eru blanda af álfuru sem þessu sem við köllum hlutrunnurleika og stafrunnurleika sem náttúrulega gerast á hverjum einasta degi, sko internetið, sem þessi virtual reality, ég var að tala með þetta við hann Torfa Ólfsson sem var hérna hefur CCCP og núna hefur Microsoft Minecraft Minecraft Offline og hann var að segja að svona okkar kynslóð bjóst alltaf við því að virtual reality væri svona hjálmur sem að maður sett á hausinu og færi í ykkur svona hliðarunveruleika en benti mér á að í rauninni hafi virtual reality komið inn í gegnum bakdyrna vegna þessi hvert einasta skipti sem ert í símanum mínum ertu í virtual reality og unga kynslóð náttúrulega bara tekur þetta beint inn sko. En við erum ekki alveg búin að fatta þetta það rauninni komið sko, bara koma öðru í sí En það kannski tengist síðan líka þessari hugmynd enan annan veruleika sem að líka í verkunum þínum og í sýningunni úk og bókar og allir þeirra heimur sem svo líka okkar heimur. Þetta mjög djúft, Marga. Já. Einmitt. Þetta ein spurning eða Ragnar vill segja eitthvað. Já, mér stið það þegar hann kom inn á þessa afmiðjum mannsins og hérna svona hvernig þú talar karakterna eins og hérna, ég bað kreftinum að koma með mér ég bað Móra um að koma með að hann vildi grafa honum sem að heyri þetta svona hvernig þú talar verkin og þessa karaktera og hérna og svo líka þetta sko sjónarhorn annara eins og dýra í kattagarðinu sem verður þetta ekki hérna sýningunni en talað í sýningunni mér finnst það mjög áhugavert og líka hvernig sko þegar áhorfendur labba inn í sal 1 niðri að þá breytast þeir í tröll með tröllafilter þú veist, þú eru þeir eftir að blanda áhorfendunum inn í þetta líka með gagnvirkni sko þetta eiginlega tvíþætt spurning eða svona vangaveltur bæði það, hvernig þú hugsa svona áhorfendan í þessu eða gestin inn í þessari sýningu og svo langar mig aðeins að heyra hérna steinaverkið hérna niðri, það var heil innsetning og heil sala sem við tekin undir og mér svo áhugavert því verki líka þegar að steinarnir eru afhjúpaðir þú veist það kemur að það þetta 20 mínútur og svo kemur að það einni líka kannski að skemma eitthvað en þessi afhjúpun mér svo svolítið áhugavert það við getur aðeins Já, þetta mjög góð spurning sko önnur mjög góð spurning hérna, já enn mitt því verki vanlega líst sem hlutir sem að þykjast vera steinar
eru bara búin til úr hérna því sem við köllum hérna hænsnanet og pappamassa. En flestir halda eða margir trúa að séu kannski massífi steinar. Já, það kemur svona þetta svona ég sá alltaf þessa þrjá parta þetta verk, ég veit ekki hvort það sé allir búin að sjá það, það svona talkafli, tónlistakafli og svo örstuttukafli það sem bara hvítt ljós þess að sýna hvernig þeir eru án þess að þeir séu settir eða svo séu karakterar eða eitthvað annað. Já, spurningin einmitt, hvað eru þeir raunverulega? Og já, hvað erum við? Ef við tökum alla leiðina hérna aftur á bak. Já. Já, einmitt. Margar spurningar. Þarna ein spurning. Þórhildur, já. Bara með þess að það maður svo kjöps, hvað svona merkir bara efnið Þetta bara til þess að gera svona venjulega skúltúra. Þá var ég að vinna með minni, sem veist bara svona, eitthvað svona típiska skúltúra í þessu. Og svo var náttúrulega líka bara búa til steinana niðri úr hænstanet og pappamassa var næsta á praktísta því að þetta var svo létt. Ég hefði náttúrulega getað að fara erfiðulegin og nota alvöru steina en það var rosalega erfitt að flytja þetta. Maður tekur svolítið bara ákvörðun þetta, sko. Veist, ég hérna, byrjar að gera líka skúltúra úr alvöru stein og það bara það rosa þungt, en það öðru í sig, það mjög gaman, sko. Og, hérna, ég taka það lengra. Mér langar til að gera að því að það er eitthvað annað sem gerist. Þetta ekki máli, ekki nú henni, þetta er bara pappamassa. Og þetta eitthvað þegar þykist steinur og ekki steinur. Jú, það mitt kannski varð betra þannig, heldur en að nota alvöru steina, en ég kannski fattaði ekkit alvöru þegar ég var að gera þetta. Ég vissi ekki alveg nákvæmlega hvað ég var að gera þegar ég var að búa til þetta verk. Og það sama hér líka bara með kjöpsið bara það nota í hvernig mannsjó og kannski var grunnið kjöps og svo Það segja það kastaði í plánsa eitthvað. Já, já. Algjörlega, þetta bara svona klassíst efni eins og oljumálning eða eitthvað annað. En að gaman að ég mynd að horfa á það ekkit af þessum efnum eitthvað sem er til að eilvi. Yktum hann var ekki til oljumálning og svo varð hún nýjasta tæknin. Hún var videolist sinns tíma og svo kemur eitthvað annað sem leysir það af hólmi. Eða er til áfram og parallel og Við getum ennþá krótaði sandin með prikið að jafna áhauvert núna eins og fyrir 100.000 árum. Já. Mm-hmm. Já, þessi, já. Rúri? Af því að þú ert að tala maksjó eftir. Já. Já, ég bara gaman sem skúlptúrur. Já, það ekki. Og það var það með kvöldið. En þér ekki gott í að steypa í Já. Jú, ég, það náttúrulega bara svo dýrt og hérna, það kannski næsta skref, þú veist, ef ég hef efna á því. Jú, ég myndi náttúrulega, þá var þetta náttúrulega aðmunnilegt, sko. Já, það var þetta super macho, sko. Kannski þetta ekki nóg macho, takk fyrir tipsið. Það er oft svo eitthvað svona rosalega praktískar ástæði fyrir því að eitthvað að gert á eitthvað ákveðin hátt stundum í myndlist sko. Já, algjörlega sko. Eins og þetta, einmitt. Að bara betra hafa létta efni en þungu og ódýrar að nota gifs en brons Já, já, algjörlega, bronsið dýrt sko. En stert, góðu samstæðsæðali Já, Andri? Já, það að hugsa út frá samstæðarfi efnisins og fíl Já samstarfi við gifsi Það lítur að vera eitthvað allt að það sem kemur frá samstarfi við stein Nei, allt öðru sér sko Þetta náttúrulega, já, einmitt það auðveldara að ná fram ákvönu hlutum í samstarfi við gifs heldur en í samstarfi við stein það algjörlega Það það sem úrst að meina, eða ekki já. Það mótróið stein Gifs stein og samstarfi við gifs Það steypa gifs vinna saman? Nei,
það samstarf þitt og gifs lítur út þessu stein en samstarf þitt þessu stein myndi það lítur út þessu Já, það geti lítið út eins og eitthvað annað sko. Argilega, ég geti búið til ferðatölvu úr stein Hvað sér hefur lefum að fara að slá botnin í það? Er það ekki? Þetta var þið ekki nema að sé ykkur loka spurning eða Ég hef kannski bara að fá að kynna bókina fyrir gefi hérna, sem að bara kom í hús í gær og hérna ég bara hérna, já, vil bara fá að þakka safninu fyrir þessa hérna, rausnarlegu gjörð og hérna, Ingibjörg og Ragnæði sem að stýrði svolítið saman og það bara mjög gaman að hérna, fá að gera þessa bók hún var ákveðin í einmitt í flýti og átt að vera mun einfaldari en hérna og ég bara mjög þakklátur fyrir það einmitt að við settum alltaf þessa karaktera inn og það var svona veglegri bókaldur en var alltaf í upphafi og þú skrifaðir texta í hana Já, við skrifaði hana Arbjörn María Danielsen sem að getur því mikið verið með okkur í kvölda þegar hún á ferðalagi erlendis hún hérna sýningastýrði sýningunni og móður mín skrifaði líka texta Takk mamma Og svo eru upplýsingar alla karakterana sem að ég ætla verið skapað þær ekki í bókinni Jú, þeir eru hérna í græna kaflanum Oftast og einmitt Já, bara takk fyrir bókina Kæra þakki fyrir komuna Takk fyrir